oksigen yang bertugas di rumah sakit ini dari jam 8 pagi sampai jam 12 siang. Sebelumnya Bapak bisa Baik Pak, ini saya akan melakukan tindakan pemasangan oksigen yang bertujuan untuk membantu Bapak dalam bernapas. Apakah Bapak setuju dengan tindakan yang akan saya lakukan? Baik Pak, sebentar ya, saya siapkan alat dan bahannya. Pernapasan karena sebenarnya udah langsung semua pernapasan. Permisi ya Pak. Permisi Pak. Baik Pak, saya sudah selesai melakukan pemasangan oksigen. Nah, jika nanti ada yang merasa kurang nyaman atau ada keluhan lain, Bapak bisa panggil saya di ruangan perawat dengan memencet tombol yang ada di atas. Baik Pak, saya pamit ya. Permisi, assalamualaikum. Assalamualaikum Bu. Salam Baik Ibu, perkenalkan saya perawat Dian yang bertugas merawat Ibu pada hari ini dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Baik Bu, sebelumnya bisa sebutkan nama dan tanggal lahirnya? Saya Marliska, tanggal lahir tanggal 9 bulan 2 2005. Baik Bu, semalam bagaimana tidurnya, nyenyak atau tidak, ataukah masih ada sesak yang dirasa? Ya, masih belum bisa tidur dan masih ada juga sesak rasa. Baik Bu, jadi dari hasil pemeriksaan dokter, Ibu akan dilakukan pengambilan sputum atau dahak ya Bu. Ibu bisa ya, Ibu bisa ya. Nah, nanti saya akan ambil dahaknya Ibu dan akan melakukan pemeriksaan di laboratorium. Sebelumnya itu ada latihan batuk efektif supaya dahaknya Ibu bisa banyak keluar dan diperiksa ya Bu. Baik Bu, saya siapkan alat dan bahan dulu ya. Ini dipegang ya Bu. Di sini saya akan membantu Ibu melakukan batuk efektif. Nah, nanti Ibu akan tarik nafas sebanyak 3 kali. Nah, pada tarikan nafas ketiga, Ibu bisa ya mengeluarkan dahaknya. Baik, saya mulai ya Bu. Kita mulai yang pertama. 1, 2, 3. Tarik lagi Bu. 1, 2, 3. Ya, terakhir ya Bu, Ibu bisa langsung membatukan dahaknya. Mulai Bu. Kutubnya saya ambil ya Bu.
Pengambilan studinya sudah saya lakukan. Nanti studinya ibu akan diperiksa di laboratorium untuk perkembangan ibu selanjutnya. Baik Bu, saya tinggal ya. Jika ada keluhan atau apa, ibu bisa panggil saya di ruang perawat.